Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapauluan, awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakita akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng, ibagak, adyak kayat nga agdaton ken kaday di a Carlo. Ni tatang mad. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpot jay tao. Mabsog na ka nga rod, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay nahi iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaon ni tatang mo, nga agar-aram kan ka da dya, Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan a makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpay suti ko nada, abulag ka no ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali apagilian. Daytang rodket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawid ka. Manipod sa bali apagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandanikan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. No umay manenday nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minen tapno saanin nga umay. Jak kayat da dya tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan ko, ana? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray, basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. Adamat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kanay jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manain. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng? Anya ko mati maghanab na iti day di tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo ta makita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na. Amu pa'y ngay.
Ang mga nulumanglangan da pay amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awanan trabaho at tao. Agdagdaton ka di dayjay a Carlo ken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon? Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawen. Nagdaton matkan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sabali apagilyan. Sapay mabayag sakan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami, awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurnungak para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan idadyo, ubing kayo pa lang nanang. Ada ka maggaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsanda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag may bagak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat ko nga wisan. Ada nga min napatag may bagak. Pangasim. Napatag unay ti ibagam. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatagla unay Wen, ngamin mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagakkan ka ti amin, no apay. At pakpakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan? Sumakayak ngaminan iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen, nga ararmam kano. Kayat nakan asong batan. Kasano asong batan na, kat jak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jak pa'y kinasasao. Jay ka di, blandi ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak lasi ti babaya nga adda tatu na. Awan to pa'y tatok, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan ti ragsak na. Apay ana isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amaamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka didinamag no apay? Damaga kumaangam akan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslaawan bibiyang na, no ada makakita ken kwa na anakaraguragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana inlove. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon ang mapan iji balayda Anya? Ay, sige,
Panawan kan. Ningata, Carlo. Saan ang mabalinda ito eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka din o naragsak ka? In love ka di? Sikretok mat Manang. Ang mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano amamuan no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsakat. Imbag ta nagranata dito'y dalan si ka Norma. Adda ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagturaid nga agaram iti anak ko, ti anak mo. No kasta, anak mo, ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo para iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat mo ti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi asikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka diti ikabalay mo, tayo suti agbilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan mo't unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbagak ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi abanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di taagimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidag nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di dita balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman? Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung amin papanan na. Iso asaanan anaturog. Pudno nga tatibagbaga dayto'y nga Ellen. Anya ti kunam? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay dita balayo. Adda na panan na itay bigat. Kasano nga among adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga adda na panan na. Hello? Sika ka di daytoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakaadayo kami. Amang ano dyan makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uray da kayo mat dita, sweetheart. Kanayon kayo nga aganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si kangay. Uray sa dino tayan ti may sa tao. No talaga amayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kuna na anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy teserye tayo italawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na ammo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad dati amin, tapno saan amamuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrumbuat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman gayam damagak, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? San ka di nagpakadaken ka amapan kamin iti Pierre? Ada kami dito kinigayam kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Liklikam da dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukuhan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idida mo, imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iji balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyan mo. Basta timawatak at pulbot da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karo ba? Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan ayat mo? Kuha nanang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayong. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Carlo. Oh, amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinungbatam adagos. Kayat ko ang makasarita day di Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya? May sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubot ka din ti barko ang nagluganam? Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, meta. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilyan. Amangan mo't numapan kayo kadag iti pagilyan nga na mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ang mairaman? Ta saan kami a soldado? Uray saan kayo a soldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kayo kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, kami kadagiti agkasapulan. Mga no, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, ah. Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday tati aramiden mi, kadagiti kakadwa. Malangan rod din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikaganti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano nga'y ang masida, kat awan sa ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla.
Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko nama. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad a bagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay, kat ada sumungad a bagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti araramiden na. Imbag, tanabayagan asan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilyan a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay. Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam dayjay a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangagkungarod ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pa'y lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang. Agsarsarita kayo kadipay? Wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak, abaste demon, dayjay, tawan maganap mo ken kwa na. Ladingitak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman, dayjay a Carlo? Ha! Amangan no kinabawan lang ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbagta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Ide imawag. Ijay kanumet Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumet Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday? Ay kwa. Nadamag ko lang, Mike. Kunak no kung kunada lang nga may sasiman ti anak mo. Inka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka diti rumar? Mabalin, ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita sidag. Diyak pa'y nakit-kita dito kahit. Ang agalwad ka, bro. Ado dita ti babae, ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sa akadwata, anabayagan asiman. At dapat ka nakala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Ay, sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makitkita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawed. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumustaam to ni Carlo no sumangpat ha? Sige, bayam taidanon ko ti pakumustam no umawag, balasang kaw.
Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta? Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay mi, Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo? Dinamag ko lang amat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo? Mang namnama ak manang. Kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pag ko na amat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka di ti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Saan na bali? Tamam mudak ijay. Makaunagak matno ko. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsaganak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayam ko iti unag ti post office. Nasapapay. Mapansamot iti CR. Darasak, takitaag tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko iti bag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siya nga rod. Inawagan na ka din ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang kao. Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang kao. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulaangan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang kao. Asidag mat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya? Agpukaw? Ti maipawi? Mas daaw nga rod dagiti adda ijay. Ta nakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Dayta nga rod mat ti atap da, Nanang. Amangan no lino ko nakalaang mat da dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma?
Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office at daka di milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagtiina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na amatagikwan ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office. At daka di milagro mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano ngay amaamuam? Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga danangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nam? Kasta nga rod. Iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta mo ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman na kiti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang day abanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Jak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kayat kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanabon anak ko. Nakarubot ka man. Mapanak pa'y la ijabalay da nana Norma, nanang. Inak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ijabalay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutan. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak tagmay-may sa diti balay. Ay talaga kasapulak mo ti kasarsarita. Amangan numaladawak nga agawid nanang. Naibaga na nga ijayak amangal daw. Makipanganakon kankwana. Buwan anak ko, siyak tun ti agluto iti pangaldawan me kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama.
Tanay, mayat, tiinit na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw, kung no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbaglakit din tayo may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa, madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo, kat sinang patanan? Ha, di lang mabaing. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayam, apay anapanday di ababae iji balay da. Isu ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, ti gagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di ababae. Tapno ibagakan ka man ang Rona. Dinakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idi ni samak idilim mabas. Imisam mat. Apay, no imisam kan ka, guston kan ka. Natural! Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanong dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar, na nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinag tayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Ay, naitinagan ti dadu mga angkla. Si Mardeng agpayso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin apumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y mo't ngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kasto trabaho tayo. Una, ngam adulat tamot ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kao. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang kao. Wan, nana. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ija balayaw nga umay ka ditoy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang ka. Agda naglakit day no di na ammo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit at daluyong iti barko. Ay, una ron. Iswarong banglaan. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor, maisadsad tino sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitinag da, no kas diyang adda peligro, kas iti bagyo. Kastoy gayam ti bet ti agyan iti barko. Tilaan pagamkak, kat dagiti perata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa, kan agtakaw da pay. Alaan dati kayat dangalaan. Saan tayo mo't ngayon aman nakigubat at nadarmas tayo? Tangkar mo't ti ayan tayo. Tas nga diyay na ipadamag itinapiit. Madda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, yan baga, pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan.
no asino ti magmag na. Si kamot gayam, Alice. Papanam ka di mat, Ellen. Awan papanak, ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali apagilyan. Napan ko lang kinasarsaritan ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali apagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Amom nga adda ijay sabali apagilyan? Kasano nga amom? Ang kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Na ilanad ijay tinagkapwan na apagilyan. Oh, apay pa ulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayang papanak. Oh, apay ama ikulkulun ka, anak. Kwa nanang, idi ngamin nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amunang adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Imbagayo ka di? Saan mo't? Ang apay nga amuna. Saan mo't samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko ngamin akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Abangan no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kasla kasta nga rod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Nana, madamag ko man. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan? Awan mo tinang ibagbaga akbalasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakaamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali apagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak, ngam, awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano iti post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito'y. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iji balay. Kakaasimot ngamin. Si kaman ti agmay-maysa iti balay mo? Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatag kanyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dayta. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain.
Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit di timang lapad, matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo amaw dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo amo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nang ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, aguri ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Apay, anya ti dakdak manang Rona? Dayta jay nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas anapauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon amapan ni Alice ijay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti matayanda Carlo. Madanaganda. Tanapig sa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw. Anagsabat da Alice ken Ellen. At danadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Nuapay nga mo ni Ellen. Nga da iti sabali a pangilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga da dito'y? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko dayta iti kalsada. Imbasurak matlaong. Aguray ka man takita ka na imbag. Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang ko na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na laing. Magitlaang. Ay, Diyos ke. Napanalata kinita. Isuday-day ko naktumat. Kasano na alam? Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbagta na sabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngayong pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka dito'y jay, manang. Napanak ngamin iji Balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakun kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, lating ito tinapasamak. Dijak amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan mat ti basol mo itinapasamak, manang. Siyak ngamin tinang ibagakan ko na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di? Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona?
paiso ti atap ko. Nga adda na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Sino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Ay, sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayaw. Naturad anang aramid iti kasjay ni Ellen. Ay, adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Saan na bale? Taamumon ti ka mabalin na. Makapadismaya ti kasjay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta da signal, umawag ka kadangos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano na pasamak dayta? Saan tayo nga amo? Ang ti rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Isu nga basura na. Amangan madmadam amuna iti unag ti post office. Isu anawaya na kaunag. Mabali na kasta. Ang lipata mo dayta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakidita into nagbakasyon akton. Agkalay satan. Adakan ka dahita. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na mangikalay sa ken ka. Panag ko na kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Iso nga raod nga ibagbagada siman luloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot na singpot, kan nanakman. Makita Awan kahit panagtalag ko iti dayja asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalag ko kan ni Carlo. Sapay kumaa, nang runa kit adamit itsura na. Ang mga numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panangibaga iti mabali na mapasamak. E di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada ngamin ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyan na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno, maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang iti materyales. Patakalan nyo, kaya patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan, tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak, mangkita akon kadag itinalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice? Waan anak, nasingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadag itinaduma? Nalaing nga ngagpilya niya, nanang. Isong agpada kayo anak patag itibiyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaurnong, tada isagsaga na ak. Sa bagay, numabayag adita ag bakasyon. Mabaybayag mo ti itad bakasyon ta.
Makaurnungak to iti pagkalay sami ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak iti napudno nga ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti maibagam ita. Hangam, no adda makitam anapimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Amangan no makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, man-mano tinasingpot ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman-mano tayo nga agawit. Nana, apay anak idda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, Nana. Ala, agsubli kayong agad na. Tainak gumatang iti agas yun. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanayran na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tainak gumatang, Nana. Anya ka diti kayat yo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batla nga makapangaan. Masapul amangan kayo, Nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsut kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit din tada ka, balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag, babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Ne, apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ro tayo may hindi tananang. Wan nga ron, nasingpata talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo laging bag, mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Sana masapul ang mapanpailaang iti doktor. Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko lang si kakadiday ta Alice. Awan ba't sabali ang masabat ko? Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot ti aglawlaw ko no magnaa. Nadyak agkamali. Naggapo ka di tabalay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarot ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanyak. Ha? Anya ko matibibiyang ko? Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tadapay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, gamkasla naman ang papanam, anak ko. Agsubliak ije balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rod. Ay, pagmadyan na ti agmay-maysa. Mala, ingkangarudan, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, wala anak ko. Talaga narigat ti agmay-maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Agoray ka man, Manang Rona.
Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot a nakitam iti basuraan mi. Ha? Wan. May sakamat adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw lawatira. Sa lawasaw. Ngam saan nga agar aramid iti saan apud no asarida. Pudno ti imbagak. Ha? Panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami iti dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sabagay. Sige Manang. Mapanak pa iti balay danana Norma. Aggurigur ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka di ti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasum kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. Una yan, Nana. Uray asinumat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay sa kayo kat ngarod dito eh. Adamat, dagita ka aruba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimbay. Mga no di damat amo masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Inton naan anay, iti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Day ta nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo day ta iti paggatangan yo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dya inlista mi jay. Nagdakala na balay. Tapno addan to pakaangayan ti resepsyon ti kalay sami, Nanang. Iso gumatang kayo, ha? Wan anak ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel, nga da iti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatak nga ron da ito'y, katindanon na kani Alice. Kabayatan na, imandar ti kinaawan panagtalag, nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo, ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan anak, nagadumat dya inlistam ejay, nagdakalan ngay abalay. Tapno isun to ti pakaangayan ti resepsyon ti kalay sa Nanang. Iso agumatang kayo. No iso ti kayat mawak, matong pala. Agyaman ak Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, nagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di Nala, wala da kayo Nanang.
Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistak laang ngamsaan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y mat-agawad. Madamamot gayam ti lutom anak ko. Wananang, apay nga damaangot ko nga agat-gas. Kitaam amang ano na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mo't nanang? Kasla ititangki ti LPG ti paggapuan ti naangot. Kitaak man? Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Harayatan na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hangam, kitaam ti anak ta. Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakigtot siguro. Ay, napgas lakit di ti rupa kan ulo na no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta. Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapantayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagday ti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayong tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sabatot na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka numat dagiti vital signs na. Ngam, awan pa'y ti puot na aging gaita. Sigurado anasinit ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti tsura na. Nalaad taon. Day ta ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Gamita, napuura ng tirupa na. Anya pa'y itan ti masakbayan na. Sigurado laki ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak na. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisin anto ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglida ito na ijay. Inton maikat ti benda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglut-luto nga rood. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idi kitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na no daan ti tangke ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga ron isumat lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay naday tatisang kay bilin ti anak ko. Maday ti daan at tangke ti LPG. Saan kaminton nga agusar ti kasta? Agusar kamin tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayaw, no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananang? Na-aksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta ita ni Alice? Idi na panak ija ospital. Saan amatagtagaray? Nabindaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bil na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagag anak ko.
Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray 5 adaan. Oh, apa yan naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Kat, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda duma pa sa ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakit di No siyak ti mauram ti ropa na, ay, Jack Maclone. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mo't itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa iti planom, apa nang ikalay sa kankwana? Anya nga tayo tanti itsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado ka na pimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Addan namnamak ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpat ni Carlo. Aramidak ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanyak. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot, tigasgasat na pimanan aya. Daygay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag ngagpay so ti balay. Madisgrasya pa'y. Nanang, mapayakas to'y tinagbanaga. Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado lakit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Huwanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanay. Saan ka unay ng agladingit? Agpaimbag ka, tapos makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo ti di ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabutbutang kano ti itsura na, kasla al-alya kano. Kastangarod kano. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabutbutang mat kano ti itsura na. Kasi mo't, di na kano kaya ti sumango. Ni kano nanang na ti makisarita, no adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa nga'y tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Sobra ka mo't. Apay nga alien pa'y timbaga? Saan kit din? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Dahil ti imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano, naingpis sa tela. Uwan anak, ang mapanak pa iji billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akal ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa ikit din kanina na Norma. Wan nga rod anak, ngamday tangamin kano ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige nanang, inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung warti ward, Maya. Nagapoak iti billing section. Mabalin kano ngaminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamot nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod.
Tanabayadan mo tantibil tayo. Sino tinangbayad? Kunada mo't ani Norma ka no tinangbayad. Ni Norma. San ka di nga imbagam nga isuman ng tigimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kasto'y ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknaak nga rudan iti bain. Maamiris mo mo't siguro itan. Amadi iti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibasit ko. Isu nga rod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasimot. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ng iso. Ay, kita man lato tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na agbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasat. Da kami tinaisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa nga isakmul mo, mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siyak ti makasipaw. Rumwar kamot aalis, at akal at tamot diti silid mo. Diyak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto. Diyak kayat amang gaganti pa ng katawa ti tao kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kad saan mo unay nga ay ayon tabagin? Anya pa'y lati serbi ti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikriknam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikriknak nanang. Nangro na numalagip ko ni Carlo. Nangro na gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidek anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikriknam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ang saan pa yung anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli ang masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na-i-deliver tayo, gasolina? Wun, bro. Ay na, sorpresa ang tandang iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa ang bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurada para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas, anapauluan, awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Bro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo itinasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo ang nag-deliver.
Inton makawid ta, anyat kat mo. Ninong kay ti kasar ko, wano abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na, tasaan mo't na uram ti puso na. Bilibakan ka bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininaw, ay? Si kang ro din ati bisman ko. Ay, may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak aninaw. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wan nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy? May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaed ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Sus, di mo pala masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad saaran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainop anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan ak iti kasasaad ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amangmangan? Sangit asangit. Kas day lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay siled na, andingayam. Kastamot ti araramidag. Barang iti panaglabas ti panawain, ket maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa, kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. No apay nga iti ipay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agatgas. Idi kwan, biglamutan anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taada na tanggay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tanggay? Andatan dito'y Manila, bro. Apay kasla da birbiro ka? Kita man no dapay diti ti sigod agayem ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam day a doktor? Sikamat, bro. Apay masakit lang ti agsapol iti doktor. Ay wala niya. Sige nga rod bro. Agsinatapay ditoy, taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Tagsublita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kanto nga rod Isagana kong ti panagkalay sami. Wun bro. Umayak tulat tayo ijay balayo. O sige, namnamak day ta Adalugan ang nagsardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawag. Adumat akarton tiyul ulog ti lalaki iti jeep. Nakatalikod dya maisa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Si kakadingag paisaw anak! Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong warad asorpresaan. Ay na, si kakit dimot anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agduduman nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kano nga agsangsangit. Siyak timang punas itilwana, nanang. Maibagam ka di pa'y dayta, inton makitam ti kasasaad na anak. Urayan niya pa iti kasasaad na. Awan makalapad iti panagayat ko kan kuana, nanang. Amangan no kastalaan ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka diti indagas-dakan ka? Adamot may isa nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na?
Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ate sumaruno ang mapasamak. Manang Rona, anya ka di tilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan. Panay stateside mat at chocolate. Dilata, kan sabon. Adapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siyak ti kaod dyan amaikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga'y tilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Ng madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara na mangkita? Alice! Rumwar ka dita silid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito yung karton. Kitaan yun, atatang. Makaabungo ka yun. Lukatan yun, nuan niya tilinaon da ito karton. Saan ka di akas ta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram matan tilubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag ko, anak ko. Mapanta makisarita kada kakakanaor. Wen, masapol amaya po rati panagkalay sa ami. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makitam ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kayo binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo ijibalay da, nanang. Ay na, maburbur tsa anak ka anak ko. Mal, intaman laengan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Norma, kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kaya ti rumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor lumabalain. Apay kumaasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Agyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak barok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtir idaw ti kwartom. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradok akabutan nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Hindi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa plastic surgeon. Isubli na tinapuran arupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayaten ka. Ket awan makalapad iti dayta panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamag nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Taapay ka no. Anya ti panggap dayjay a Carlo ken ni Alice. Bapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa dayjay nga Alice. Una yan anagsin aw apanagayat dayta. Oray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapet ti panagayat ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan dayjay nga Alice. Napuuran lang arudun. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay-an ti Diyos? Nabaybay anak ka di. Takanayon amadi ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti mati akapanunutam.
Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpayso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko, maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No, maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka ta maikarin. Agpapada tayo mat a tao. Awag mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawag tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Da kayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaambat ada kami tinangsilaw. Tasigaw nga datang-tangig ko. Nauray sa anak matabaknang. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa atao. Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mamati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Ken masapul met nga ikamang kanyapo Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga no sana maisublit ti kas iti sigod. Kasta aya, kung amata nangala da iti kudil iti taddo mapas at ti bagina. Uwan, nana. Kat isumatin takop da iti rupa na. No kasta. Mga no, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na, nana. Kasta aya barok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayon mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, adamanen benda na akas idinauram. Tatin ako panda ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor, amo na ti aramidan na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Kat ipagnatan ti papeles tatagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarihig, pagserbian ka asipupuso. Agyaman ako, sweetheart. Kat kastakmat ka. Agawid tayon, tayo sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagit tinagnagan, dagit agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay an nauram ti rupag. Isungurod ti impalak, talagpaarami dak iti sampel. Kitaam. Nagmayatan nga invitation card. Ladawan taday ta. Ang awan lang, tinailanad apet siya. Siganton ati mangilanad iti petsa, sweetheart. Sige. Ayatan ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.